Conas tá sibh gach éinne ar YouTube agus fáilte romhat isteach go dtí Pac-Man Championship Edition DX mar a chíonn tú anso tá leibhéil difriúla is féidir leat a phiocadh. Táimid chun dul le Championship uimhir 2 anso agus déanfaimid an ionsú scóir nó Score Attack mar a ghlaonn siad air 5 nóiméad agus b'fhéidir go bhfaighidh tú blas deas den chluiche as so. Mar a chíonn tú tá cúpla rud difriúil is féidir athrú anso ar nós leibhéal, cé chomh deacair atá sé. Déanfaimid an gnáthleibhéal, na grafící, tá stíleanna difriúla ann, féachann siad go léir ana-dheas. Raghaimid le C, mar is maith liom C, sé C an gnáthcheann, agus Character BGM, tá an-chuid ceol difriúil atá ana, ana-mhaith ar fad, go hiontach le éisteacht le, ach déanfaimid arís. Ó, ní, nílim chun é a mhúchadh. Caithfidh tú ceol a imirt. Agus táimid chun tosnú. Anois, b'fhéidir go n-aithníonn tú an fuaim san, bíonn sé sin ag tosach gach cluiche Pac-Man. Mar sin, Pac-Man Championship Edition DX, tháinig an cluiche seo amach i 2010 ar an Xbox 360 agus PS. 3 agus tháinig sé amach ina dhiaidh san ar an bPC, n'fheadar cathain, ach uair éigint, agus faoi láthair tá sé saor in aisce ar Steam, mar sin má tá ríomhaire agat nó ríomhaire glúine, le do thoil, íoslódáil é, saor in aisce anois, tá sé saor ar feadh seachtaine agus is féidir leat é a cheannach i gcomhair €3 nó is féidir leat é a cheannach i gcomhair €5 i dteannta an DLC ar fad, mar sin mholfainn é. Tá mé ag imirt le timpeall uair a chloig nó mar sin anuas agus tá mé ag baint ana-thaitneamh ar fad as. Tá timpeall, tá neomat imithe, sé seo an páirt is fearr den chluiche nuair is féidir na namhaid féin a ithe. N'fheadar cén saghas namhaid atá i bPac-Man. Chun an fhírinne a rá níl mórán taithí agam ar na cluichí Pac-Man so toisc go bhfuilim ó ghlúin difriúil. B'fhéidir Má thánn tú tar éis fás suas sna hochtóidí nó mar sin, b'fhéidir go d'imrís Pac-Man ach nuair a bhíos ag fás suas bhíos ag imirt rudaí ar nós Mega Man nó Super Mario. Ach n'fheadar, bhfuil taithí agatsa ar Pac-Man? Is é seo mo chéad chluiche ceart Pac-Man chun an fhírinne a rá agus tá sé saghas ait é sin a rá mar gamer mar a deir siad. Ach n'fheadar, just ní thánas trasna cluichí Pac-Man riamh roimis seo ach tá an ceann seo ana-nua-aimseartha. Tá siad tar éis an-chuid rudaí a chur leis an gcluiche, mar shampla na modhanna ar fad difriúil atá sa chluiche seo agus na stíleanna difriúil de grafaicí agus an ceol mar a dúras ag an tosach go hiontach ar fad. Anois, cad atá ar do scáileán faoi láthair gur aon duine atá tar éis brú ar an fís seo agus Tá mar le Mar a chíonn tú sin rud a dhéanann an cluiche níos fusa nuair a thagann tú i dteangmháil, bhuel, saghas in aice le, i gcóngar le namhaid, maolaíonn gach aon rud síos agus tugann sé, mar a chíonn tú san, thug sé seans dom éalú agus mar sin má bhíonn tú teanntaithe, is féidir sin a dhéanamh nó is féidir leat RT a bhrú ar do rialaitheoir agus bomb a scaoileadh agus tabharfaidh sé sin tú saor arís. Táimid leathshlí tríd anso anois. Mar a chíonn tú ag bun an scáileáin ansan sa lár, luas an chluiche, game speed, tá sé ar 30 faoi láthair agus nuair a dhéanann tú níos fearr téann an luas san, méadaíonn sé. Ó, arís, is féidir liom an namhaid a ithe, páirt is fearr den chluiche, gan dabht. Féach ar na dathanna. Ith suas, a Pac-Man. Ith suas iad. Ó! Wow, nach mór bhíos teanntaithe ansan ach is féidir liom iad a ithe suas. Anois, is dóigh liom go bhfuaireas timpeall 700,000 an uair deireanach a dheineas an modh seo, mar sin ag iarraidh an scór san a bhriseadh. An cluiche seo, nó is féidir é a imirt agus do scíth a ligint, nó is féidir é a imirt agus dul in iomaíocht le do chairde ar na leaderboards agus iarracht a dhéanamh scór buachtaint ar scór leo san, nó scór níos airde a bhaint amach as bomb a úsáid ansan. Ach yeah, téann an luas in airde nuair a dhéanann tú níos fearr ach úsáideas bomb ansan mar a chíonn tú agus thit an luas arís. Ó, is féidir liom é a ithe. Anois táim nach mór ag 700,000, mar sin is dóigh liom go bhfuilim chun. Ó no! Agus teannta ag bearradh orm. Is díreach chun a rá dom go rabhas chun buachaint ar mo scór ach ní dóigh liom go ndéanfaidh mé anois mar tá gach aon rud tar éis titim as a chéile. Ok, an Nóiméad fágtha agus is féidir gach aon duine ithe arís. Ith suas le Pac-Man, ith do dhinnéar. Agus croí, tá an-chuid rudaí nach bhfuil ar eolas agam faoin gcluiche seo, táim á imirt le timpeall uair a chloig nó mar sin anuas. Ach mar a dúirt, táim ag baint taitneamh as. Agus mholfainn duit é, tá sé saor agus faoi láthair tá sé saor in aisce ar feadh seachtaine. Agus chun an fhírinne a rá, d'fhéadfainn sé just, d'fhéadfainn just suí anseo agus éisteacht leis an gceol feadh an chuid eile den lá. Mar sin ní gá duit fiú é a imirt. Agus féach cé chomh dathúil atá an cluiche, dathanna ar fad sa domhan ar do scáileán faoi láthair. Níl aon rud mícheart le do shúile. Ó, 5 soicind fágtha. Ó, 786,000, 786, 350. Yeah, sin high score nua. So, agus tá na leaderboards, tá sé an-deas an tslí a théann sé suas anuas é sin. Sin é Pac-Man Championship Edition DX. Tá súil agam go mbainis taitneamh as, bhaineas taitneamh as é a roinnt libh agus go raibh maith agat as bualadh isteach chugam agus féachaint ar an bhfís seo. Slán go fóill. You make me feel so.